hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Catch Up Friday tulos pinag-implementar kang DepEd Naga sa mga eskwelahan. Blood donation drive kang LGU Naga sa Bicol Medical Center Blood Bank ginibo sa City Hall ground. Mga gamit pampasabog na discover kang PNP as militar sa Kapalonga, Camarines Norte. Hinabuon na bisikleta pinagpost sa online market na susug kan may sadiri, suspect arestado. Diyos marhay ng hapon, ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Matapos ipaluwas kang Department of Education ang saindang memorandum para sa pagpuon kang Catch Up Friday sa gabos na eskwelahan sa nasyon na may katuyuhan na matabangan ang makaakean na maluya sa pagbasa. Saro ang DepEd Naga sa tulos nag-implementar kaini. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Kalendaryo. Sisay po si Aki. Ini ang mga eksena sa kada classroom kang Triangulo Elementary School sa siyudad kang Naga sa enot na aldaw kang Catch Up Friday na kasuguan kang DepEd National para pakusugon ang kaaraman ka mga estudyante sa mga pampublikong elementarya asin pang sekundarang eskwelahan sa enterong nasyon sa ngaraning pagbasa. Si Ma'am Mary Rose Paro, Grade 2 Advisor, preparado man sa man iba-ibang paagi kan pagbasa nagigibuhon sa masunod na mga Biyernes. Same po, more on reading po, pero may iba-ibang strategy po kaming iniisip para naman po, Just like ano po yun? halimbawa po, ngunyan po nag-reading reading aloud, pwede po kami mag-invite naman po ng ibang mabasan hali kung saan pong volunteer na mabasa sa Aki na para maging mas maugma din yung mga Aki or mag-isip pa po ng mga halimbawa mag-costume or ano pang sharing na mangyayari po. Hali po sa luwas na pwede din pong magbasa sa mga Aki. Or kapwa estudyante po, mabasa sa ibang klase, then babasahin niyo yung ibang section din po. Alagad pero sa pagbasa sa classroom, mas marhay subuot kung matatabangan ang DepEd kan mga magurang. Ay, syempre po. Kasi po, kaipuan po ang pagtatarabangan kang gabos. Community, bako lang po sa loob kang classroom dapat, bako lang sa loob kang eskwelahan. Importante yun man po ang rule na ginagampanan kang nasa harong. Sa lalo kang DepEd Naga, may monitoring man subot ang mga school district supervisor sa ginigibong Catch Up Friday, mas kinangani mayong gradong itatao sa mga estudyante. Mantang mahapot subot sinda sa central office kung igwang assessment nagigibuhon. May monitoring from the supervisors or PSDSS. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, imbis na magpara-gadget, mas marhay subuot na dakulman ang oras na itagama sa pagbasa kan mga estudyante. Urog na kung yaon sa harong. Iniman ang nahihiling ni Teacher Mary Rose Paro kang Triangulo Elementary School. Dapat po mas dakol yung dikit lang sa pag-gadget. Pero kung sa gadget naman po, pwede din naman kung ang ginagamit ng daang gadget sa mga learning, yung pagbasa po, okay lang po. Pero kung more on games, yung social media browsing, TikTok, siguro po bawas-bawasan less. Mas dakol po yung educational. Nakakatabang man pong maray ang gadget, pero dapat po in a positive way po. Padagos sa mga bareta, kinumpirmar ni Attorney Darcy De Lima, Division Information Officer kan DepEd Naga na pinagpa-finalize pa ang datos kang bilang nin mga estudyante na kaipuhan ng dagdag na oras para maayudahan sa pagbasa. Alagad para kay Attorney Darcy De Lima, bako man sobrang hababa ang pakanood sa pagbasa kan mga estudyante sa syudad. We have a data for this. However, pigpa-finalize pa. So, dahil man gayo masyadong kuyan, hababa. Okay man kita digdi sa Naga, kahit papano. Sa iba pang bareta, para masumpayan ang pagkulang-kulang nin dugo na nakasaray sa Bicol Medical Center Blood Bank, pinagibungo niya na aldaw ang blood donation drive na pinanginotan Naga City Blood Council as in Bicol Medical Center. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Naamay kasbagong aga ang grupo ni Ma'am Catherine Seya, coordinator kang Naga City Blood Program kang Bicol Medical Center para sa nakaschedule na blood donation drive kang lokal na gobyerno kang Naga bilang suporta sa saidang pangapudan na madagdagan ang nagkukulang-kulang na saray na dugo sa Bicol Medical Center Blood Bank. Kan nakalis na Desyembre dakul subot kang nagamit na dugo. Kaya po ngunyan kami sa Bicol Transfusion Science Center is nakiki-connect po kami sa mga organizations, institutions, mga local government units po na mag-conduct maning blood program in partnership po sa MUYA. Ngani pong matawanan taman. Di magparahalat ning haloy bago matawanan dugo si mga pasyente ta. Kada aldaw aabuton sa 300 bags nin dugo ang nailuluwas kang Bicol Medical Center Blood Bank. Ini nakakaabot subuot sa mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, asin Masbate. Sa 300 plus po. For ano na po yan, si daily po na nadidispense ta. So, 300 bags? Yes po, 300 bags po ning dugo. Per day? Yes po, per day po yan. For BMC alone? O... Day po, for the whole na po yan. So, Cam Norte, Cam Sur, and may part po kita kang Masbate. Sa lado kang lokal na gobyerno kang Naga, regular subot ang partnership kang Naga City Blood Council as in Bicol Medical Center sa blood donation drive. Regular po yan. Sa buong taon po, nakaplat na ang schedule sa gabos na barangays. Kasi at least twice every year, nagpapakandak ng blood donation. Pati po LGU may schedule din. Pero ini kaya, naghagad silang tabangon yan dahil nga medyo dikit pa ang supply. Nagpupo ng taon, si mga nakuha last year, naubos na. Dakulman subot ang regular donors sa nagpapartisipar kada best na magkakaigwaning blood donation drive. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan regular na nagdodonar nin dugo sa blood donation drive kan lokal na gobyerno kan Naga as in Bicol Medical Center, may mga traffic violator subuot na nataawanin citation ticket kan Public Safety Office na imbis magbayad nin penalidad, pinagmarhay na magdonar na sana nin dugo. Ito pong may mga violations pala, may option sinda to donate instead of paying the violation fees. So, pwede po magpa-share din digdi. Welcome sinda. May history ma'am, igwaman talaga yan? Uga po, may mga duduman sa opisina tapos naghahapot kung saan pwede mag-donate dahil may violation sinda. Pigpapaduman mi sa BMC. Pero ngunyan po, yao na digdi. Sa pagbabalik kang Newsbreak, hinabunan na bisikleta pinagpost sa online market na bisto kan may sadiri. Suspek arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbolta kan One Media. TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all.
Get the PLDT Home Fiber Unli-All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 277 na individual ang nabakunahan kan mga taga-Department of Health sa enot na aldaw kan pagbakuna laban sa trangkaso duman sa probinsya kan Albay, na kinababalehan kan mga estudyante, empleyado asin senior citizen. Apwera sa bakuna laban sa trangkaso, may bakuna man subuot para sa pneumonia para sa mga senior citizens. Matatapos ngunyan na aldaw ang pagpabakuna laban sa trangkaso. Sa satuyang police report, arestado ang sarong 20 anyos na soltero na residente kan Barangay Balata, Siyudad ning Naga, na iyo ang itinutok dong suspek sa panghabon kang nawawarang bisikleta kang biktimang crew kan sarong convenience store asin residente kan Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad ning Naga. Pinagposubuot sa online market kang suspek ang bisikleta na tulos nabisto kan biktima, kung kaya pinaglatag kan PNP ang entrapment operation. Apwera sa bisikleta, nakarecover pasubuot ang PNP nin 0.6 grams ning pinagtutubudan shabu asin sarong plastic sachet ning pinagtutubudang pinaalang na dahon nin marijuana. Nasa kustodiya ngunyan kang Naga City Police Office Station No. 2 ang suspek. Sa iba pang police report, mga kagamitan sa pagibunin pampasabog kan mga rebeldeng NPA ang narecover kan PNP sa Kapalonga, Camarines Norte. Mientras na nagkukondusir nin internal security operation, kaibahan ang 92nd Infantry Brigade kan 9th Infantry Division Philippine Army sa sarong abandonadong kubo sa nasabing lugar. Kabale sa narecover iyo ang non-electric blasting cup, 2 kilo nin ammonium nitrate, flashlight na may wire, electrical tape asin iba pang kagamitan. Padagos pa ang investigasyon kan PNP asin militar sa nasabing insidente. Sa iba pang bareta,
Regular ang ginigibong monitoring kan PVOC sa kamugtakan kan Bulkan Bulusan duman sa Sorsogon sa paagi kan pagpaluwas nin advisory sa pinakahuring kamugtakan kan bulkan. Ini nakapagrehistro sa buot nin 89 volcanic earthquakes. Pagbuga nin sulfur dioxide ning 102 tulinyada poon kan December 1, 2023. Asin ang padagos na ground deformation. Mantinido man ang pagbawal sa paglaog sa 4-kilometer radius danger zone asin paglaog sa 2-kilometer extended danger zone. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.